TTAADC haphangni bwkhaktwi CM Purna Chandra Jamatiani yakromwi khwtwng bakmani panda khlaijakha Koimura bisi bai khopjak Kila Bagma Assembly Constituency o. Pandao amchaini bwrwi bwsarokno khwtwng bakmani yagulo luku bwskango kok narakha CM Purna Chandra Jamatia. Jotono sio chini Bubagra netritwe chwng Tipra Motha phaimani yagulo chwng chini culture, chini tradition no chwng promote khainani bagwi belai saktharkha. Saktharwino chwng boni kaisa part hisabe chwng khwtwng baklaimani program sara Tripura o chwng khwtwng baklaikha. Tabuk continue cholwi tongo, joto bisi o no chwng target khaiwi rohorjak. Nirokni oro bo haino joto bisi, joto kami o thwknai jat, target khaijak, omo hai kheno rohorjak. Hingke chwng jotono sio chini bwrwi rok jephru kuchuk kakhe se chini dopha kuchuk kanai. Bwrwi rok je joto din kuchuk kaya hinkhe chini dopha bo kwlwgwi tongnai. Hani bang chini bubagrani saktharmung tei nahormung. Chini bukhuk, chini bwrwi rokno no kuchugo karwnani bagwi, sisa rwnani bagwi chini bubagrani chatongmung belai khe chwng nukjagwi tongo. Hani bangwi chwng ma wansok lainai chini bukhuk songbo bubagra je chini bwrwi rokno aswk kuchugo karwnani saktharlai tongmani. Chwngbo bubagrani je dagimung, boni kok samung, bono chwng kami kami o pilaini nangnai. Joto din chwng bwskango agoknani bagwi chini bwrwi rokno chwng sirok maya, sisarok maya hinkhe chwng kawi maya khana. Chini ha wngthwng, chini dophano wngthwng, chwng save khaina rwnai hinkhe bwrwi rokni bhumika belai khe nango. Tini belai issue kotor chwng jotono sai mano, chini bubagrani netritwe chwng sara Tripura o illegal immigrant phatar hani phainai rokno chwng Government of India je jaga notification rwjak, je 30 din ni bisingo rwkhlaiwi ma rohornai, detect deport ma khainai hwnwi je sai tongmani. Chini Tripura o bo chwng obhijan chalawi tongo, chini YTF ni joto koyek central leader, district ni leader rokno chwng helpline number bo rwkha. Je jaga sondehojonok Bangladesh ni borok phaikha hinkhe aro jaga call khaiwi jan ja zonal ni, jan ja district ni no call khaiwi sai rwkha hinkhe sakani simi kok sawi police prosason ni chubachu bai chwng borokno rwkhlaiwi manai. Hinkhe chwng bono yapri selaijak, chini amchaio to chwng rongwi se roi rwlakha, chini president ni je tongo. Rongwi se roi rwlakha, tei bo phainai rokno chwng ma naituknai. Jehetu Government of India sakhlaiwi rwkha. Hinkhe chwng bono twiwi no obhijan chalokmani bagwi chwng 16 tarikh o bo chini block committee rok tini press meet khaiwi sakha, nirok jotono aphro bo ma phailainai 16 tarikh o. Tini chwng Jirania o khailaikha, hajar hajar bwswk borok kwbang. Chwng aro Jirania khailaikha, khwna Sipaijala ni oro Bisramganj o bo khailainai, aro DM office o deputation rwjaknai. Omo hai khe sara Tripura o schedule khaijaknai bwskango. Tani khe chwng bisas khaithai, chwng poito chathai, chini bubagrani netritwe Tipra Motha simi si chini dophano phiyok manai. Bui kwbangma opposition party, especially CPM rok, chini Tipra Motha party no bahai khe durbol khai manai, bahai khe swkak manai, boni chatiyokmung chatiyoknai hai se. Chwng 25 bosor CPM ni sasono waisa phano kok samani nukya Bangladesh ni issue plus chini Tiprasa dophani odhikar no twiwi. Tabok bo borok samaya hai se. Chwng tabok chini odhikar ni kok bo sao, Bangladesh issue bo kok sao, kwbangma lukurok, kwbangma chini young generation rok, young star rok bo, mane tabok loge roi tongo bubagrani o nahormung, boni wansokmung no je phainai salo chini bubagrani netritwe si chwng chini hano, chini dophano phiyogwi manai. Chini Tiprasa accord wngkha, kwbangma borok sanai je accord wngya, wngya, omo chaya hwnwi sanai. Accord tani wngya khanai ba, chwng si unity ma tongnai, chwng si thansa ma tongnai. Oroni bisingo bwrwi rok jotoni sai thansa mankunai. Chwng chini nukhungo pha se nai naidi, je bwrwi rok nukhungo sakthar kungnai, samung khai kungnai, boni bwsano kaham khe swnani hi lekha rok pori rok kungnai, boni bwsa rok hwnkhe rwng kugo. Chwng chini joto individual family o se chwng nai mano. Hinkhe omo hai kheno chini jati o bo haino chini bwrwi rok jodi sakthar kha hinkhe chwng bwskango agoknani bagwi himwi manai. Chwngno ba tak ba swkaknani bagwi podre pod saphainai no. Agi chwng kwbangma omo hai obostha nugwi phaiha, jephru chwng kaklaiwi aphuru hinkhe chwng agok maya wngo. Tabok National Party khainai rok, CPM, Congress, BJP, jephang thwng National Party khainai rok chini Tipra Motha no swbaiwani bagwi borokni kwbangma sorojontro karinai. Sorojontro omo hai wngnai je chwng bai chwngno bahai khe walai rwnai. Chini target tongo, chini odhikar no chwng nawani, othocho chwng bai chwng kok banglaimani rok, omo hai rokno focus khaijakmani chwng nuknai. Nogo bo chwng chini, mane, nukhungo bo kok banglai bile, haphano nukhungni hamkraini bagwi chwng kaham khe ma tanglai phio. Bo haino chwng chini Tipra Motha Party o bo chwng ma agoklainai bwskango, bahai khe chini goal, chini bubagra je chwngno lama phunukmani, je Tipra Motha Party ni bisingtwi, chini bubagra ni bisingtwi, chini odhikar no chwng nawani bagwi bwswk kosto wngnai, omo tabok kebo saimaya kho. Kintu 4 bosor chwng ADC o phaimani yagulo se kwbangma, especially CPM rok, watwi kwrwi, are twi ma thokya, lama haya, London no cultural team rohoi tongo hinwi sai tongo. Lama tabok de haya wng twma o 4 bosoro de, hothat khe ADC ni lama twi kwrwi tabok de wng twma. CPM aswk kwdwngma chalok tongphuru thung lama kaha tongmani tabok hothat khe de haya wng. Omo to chwng buchilaini nang ble. Singling kami o, Torbang kami o hothat khe lama haya wngpa. Chwng chini bubagrani netrite chini culture, chini sinimung, chini bwrwi rok sai thangha, chini bwrwi leader rok. Agi rinai kawi Udaipur o thangraya. Rignai kangwi Agartala thangraya, college o pornai, school o pornai rok chini sinimung no wsi, mane, lachijagwi, kirijagwi se ma tongo ek somoi o. Tini London o porjonto twlang thangwi, omo Tiprasa ni rignai risa ma swngbai ham ble. Chwngno tabuk jotoni sini nai ha, hai se, rignai risa kaja omo hai khe nukha hinkhe no. Hinkhe chwng omo hai khe si focus khainani bagwi chini bubagra jatio tongo. Kolkhe chini culture no twi agi opoman khaijak tongo. Tabuk recently si nini 26 January o Delhi o twlangwi rignai bai sari mix khe aro 26 January o phunukjago. Omo si Tiprasa culture phuhi. Tiprasa ni sinimung hi hakhe phunukjago. Chwngno loija romani ya de. Tini chwng pure chini rinai risa, chini omono phunugwi, sinimungno phunugwi London no chwng mwsarwi Goria dance, Mamita dance, nini Hojagiri dance rwcharwi mwsarwi phunukha ble. Omo hai khe chwng joto chini culture no phunuk manai, chini history no chwng phunuk manai, bui chwngno tei bo nojor rwnai hai se. Oro bo borok hai khe tongo no. Chwng Delhi agi first time thangkha hinkhe, boroni phai hi swngjago, Tripura ni hin sakhe Tripura borok bo siniya koisa no. Tabok joto sini ha Tripura le ba chirodi ADC si sinijak ha tabok. Boroni bo ADC ni, ang ADC ni CM hai hai hwnkhe o hai sina. Tabok sinijak ha hai si. Omo hai khe recognize khaijakmani swbani bisingtwi ba chini bubagrani bisingtwi. Age hinkhe Tripura o Greater Tipraland jephru bubagra netrite chwng para para kami kami Greater Tipraland ni kok saphuru hinkhe twma sajak, Greater Tipraland jespa maya, maya, maya hin sajak. Tabok khe national ni news channel, YouTube, joto si Greater Tipraland salsa wngnai. Ma sakha ble UPSC examination, aro si IPS, IAS, top officer, DM rok wngnai rokni porikha rwthani si omo porikha tabok borokni question no si swngjak tongo. Ba Greater Tipraland sa, borok chwng Greater Tipraland wngnai, swbani netrite omo hai wng, omo bahai khe sombob wngba. Chini bubagra tongo, je borok rok tabok allegation khai tongnai borokni 35 bosor sason no ADC hi sisi sini rok manliya hai se. ADC tamo. O borok rok se ta khe lama kwrwi, twi kwrwi, electricity kwrwi hi sai tongo. 25 bosoro nwng khwk khai maya. 4 bosoro nwng bahai khe sai tongkha ba. Chwng to tabok khaikha ble. Je budget kom ni bisingo chwng twma twma khaikha, borokni bai compare khaidi chini kila amchaio no hai si. 36 bosor oro ADC chalok thangmani no chini 4 bosoro compare khaidi hai si. Oro jaga twma twma ADC bai tangjak kha. Jonogon aphuru buchinai hai si. Jotoni sai project kotor chini oro ni o state ni sai paiya chwng tobokha. Hingke ang chini bukhuk rokno bo chini jonogon rokno bo koinani muchungo je omo hai rokno nai naibaidi. Agi 36 bosor chwng Tipra Motha chini bubagra phaiya khosani Killa amchaio na ADC ni zonal office tongo, na PWD office tongo, na nini ADC ni project bai aswk samung kotor tangjago. Orni bisingo swba samanai tongba je zonal ni chairman sabo agi Subodh wngmani swkang, Jyotish wngmani swkang, koise siya. Othocho 15 bosor zonal ni chairman chai thangkha chini amchaini borok. Zonal office borok bo siya. Chwng tabok sirokha bile. Zonal ni bisingtwi omo hai khai mano, sub zonal ni bisingtwi omo hai khai mano. ADC ni hi kaisa kol porjonto kaijaya kho hai si. 36 bosoro na Singling o kaijago, na Torbang o kaijago, na nini Pitra o kaijago. Tabok naidi. Chwng je rang kisa kisa tongmani bisingo phano nokni oro bo chwng khai ha hai si. Je oro jaga je tabok aswk kwrwngma sason khai tongnai rok swng phano khe chwng borokno ma swngnai hai si. Nokni amolo twma khai kha 36 bosoro ADC ni rok mang si chalok thang ble aswk kwrwi. Chwng ma tabok si chalok kho. O kok bo ma sanai. Hani bagwi ang kok kwbang salia, chwng chini culture, chini tradition, chini sinimungno bwskang agogroni hinkhe chwng bubagrani loge ma tongnai, bubagrani nahormung, bubagrani dagimung bai chwng bwskango agok thanglai khe chwng yoksa ma manai. Aswk nwng jotono.